Ang thangphuru kebo ta kapdi hinwi rwchapmung tangsa tongo, phiyaba naithok swngchar kebo khoroksa swk yakarwi thangkhe jotono kha khamlaio, mokolni mwktwi khiklai laio. Obo haino belai kha khamjaknai patimung patiwi thangkha thangnai 12 November salmario Bubagrani kotor luku kuthum pandao thansani chobao phaithani Ramchandraghat amchaini khoroksa bukhuk mung Junu Debbarma. Tiprasarokno phiyokna bagwi, dophano phiyokna bagwi phaijamani khatung khaja khe joto bai pal baksa khe, phiyaba sabole siba one last fight ni chobao phaithani obono bini paithak choba wngwi thangsiwano. Achomsa bokhorok mihimjagwi Astabol thwngnokrao kwlai thangmani ulo Bubagra khor agulni GB sak hamnogo twlangjakmani, phiyaba langma choi thangkha GB sak hamnogono. Koktwi salo Tipra Mothani bagwi choba khaiwi tongnai sengkrakjwk thwithanai, thwijanai Junu Debbarmani paithak mwkhang nainani bagwi thangkha ADC haphangni EM borom gwnang Suhel Debbarma, MDC Robindra Debbarma, MDC Ananto Debbarma, TWF ni President Swapna Debbarma akosong. Hamlaijak. Tai hwnkhe miya o chini Bubagrani je program o thangnai bagwi chini bukhuk Junu belai no khatung khatung khe thangjakmani tei bo aro chini stroke wngwi bini langma chokha. Aboni bagwi chini amchai joto lukurok belai khe hamjak. Chini joto sara Tripura borok hamjak. Bini o je muchungwi je thangmani chini choba logi mani. Phiyasak bini bumung tongkhlai thangnai. Phiyasak bini bumung chini jotoni bwkhao tongwi thangnai. Obono chwng surinai bini family ni bagwi, bini phola ni bagwi. Bini phola khakchangma tongthung, jegan tongwi bo bini nukhungo kha baijak jora chwng joto lukurok bini bagwi tongo, logio tongo. Obono chwng belai kheno afsus je jagao aswk khatung khatung bo chini Bubagrani kok sana thamani phiya bo ha jagao thangwi ya. Ani bagwi chwng joto lukurok belai kheno kha. Belai kheno khao nangmani je bukhuk chini Junu chini mass gathering wngwi thangmani. Bo nogo kwthang sokphailia. Tini o bo lama chokha. Boni bagwi chwng belai kheno bwkhao dukhu nango. Abo to jotono saimano, aswk khe ma thwinai. Hai phano bini jora wngya kho. 39 years. 39 bosor siko bini boyos. Ang bo bai to emne kam kam simi phano bupha song bai khe ang kam khe simo. Bini phola santi khe tongwi thung. Bini phola Ishwarni logi tong thung. Ebong bini nukhung tei bwsa khoroknwi tei bwsairok tongmani borok bo kaham kwrwng tong thung. Chwng jototuku sombhob chini Tipra Motha wngwi boni family no chwng naikolnai, chwng nainai. Chwng chini Bubagra bai no salaijak. Chini poribar no chwng nai mana twi. Boni bagwi chwng taile tamo sanai ba, chini kunu bwkhao, mane tabuk kunu basa je kwrwi, bono je bo kok bai sakai, chini bwkhano sansona rimanai, hapwi wngwi tongo chwng. Bongni nukhungni haino chini bwkhao dukhu nangjak, hai phano tai tamo le khainai ba. Tini borok thwi thangkha, bara tongnai rok. Bini tangbaya bara bo khub active ebong khub kaham chini warriors tongmani. TWF ni. Boni bagwi bini atmano santi tongna khaio.